Genesis bung somli paruk. Jacob ate chung kwa ai kupta rama ankal. Tin Israel achu ani zong ne na chua ka. Bir seba chu thlenga. Apa isaka pathian ne na chuan in thoi na te hlana. Tin pathianin zana amumanga te chuan Israel achu abia a. Jacob atia. Tin ani chuan heta hi ka atia. Tin ani chuan kei pathian ipa pathian chukani ai kupta rama chukal chu hlausu chuta chuan chiro pui taka ka siam don cheni ai kupta rama chuan inne na ka zukkal venga ka hruai chhole ngei bukang che tin Josepha chuan ithi huna imit asiam sak don chenia atia ti chuan Jacob chu Birseba tang chuan a chuaka Israel fapa te chuan anpa Jacob le an fanaute te le an nupui te chu a chuan nana faro tol alir thona te khan an chuan tira ti chuan Jacob le a thla te zong chuan kanan rama an de chua an ran te le an bung ruwa te chu an choma ai kupta ram chu an thlengta a fapa te a tupa te a fanu te a tunu te a thla te zong chu ai kupta rama chuan alu pui ta hloma tin heng hi Israel tha ai kupta rama lut Jacob le afapa te ming chu ani Reubena Jacob fatir chu tin Reubena fapa te chu Hanoka te Palua te Hezrona te Karmia te anni a tin Simeona fapa te chu Jemuela te Jamina te Ohada te Zakina te Zohara te Kanan me chelaka afapa sola te anni a tin Levia fapa te chu Gersona te Kohatha te Meraria te anni a tin Juda fapa te chu Era te Onana te Sela te Pereza te Zera te anni a Era le Onana ero chu Kanan rama chuan anthita ani Pereza fapa te chu Hezrona le Hamula anni a tin Isakar fapa te chu Tola te Puva te Yoba te Simrona te anni a tin Zebuluna fapa te chu Sereda te Elona te Zalila te anni a chung ho zong chu Leai fapa afanu dinai nen padan aram rama Jacoba ahrin sakate chu anni a afapa te le afanu te zong chu somthum le pathum anni a tin Gada fapa te chu Ziphiona te Hagia te Sunia te Esbona te Eria te Arodia te Arelia te anni a tin Asera fapa te chu Imna te Isva te Isvia te Beria te anni Anfarnu Serinen tin Beria fapa te chu Hebera le Malkiela anni a chungho chu Zilpai Labanan afanu Leai nena ape ka fapa te chu anni chungho chu Jacoba ahrin saka mi som le paruk te chu tin Jacoba nupui Rakili fapa te chu Josepha le Benjamina anni a tin Josepha chuan ai kupta rama fapa Manasseh le Ephraima aneya chungmi te chu on khopui thiam Potiphar fanu asina thi chuan ama ahrin sakani tin Benjamina fapa te chu Bela te Bekera te Asbela te Gera te Naamana te Ehia te Rosa te Mupima te Hupima te Arda te anni a chungho chu Rakili fapa Jacoba ahrin sakte chu anni anza chuan somle pali anni tin Dana fapa chu Husima ani a tin Naphtali fapa te chu Jazila te Gunia te Zezera te Silema te anni a chungho chu Bilhai Labanan afanu Rakili nena apeka fapa te chu anni chungho chu Jacoba ahrin saka anza chuan pasari anni Jacoba fapa te nupui ho chiar lovin Jacoba nena ai kupta rama lut ve a thal be chuak zong te chu anza chuan somruk le paruk anni a tin Josephan ai kupta rama fapa anei te chu pahni anni Jacoba chung te zong ai kupta rama lut te chu somsari anni ai kupta rama Jacoba le achung te an tin Jacoba chuan Gosen ramlam konglo ko hmu turin Juda chu Josepha nena kalmasak tira
ti chuan Gosen rama chuan an lut ta a tin Josepha chuan atolai lir chu abuat saya Gosen rama chuan apa Israela muak turin a han kalta a tin a hne na ein hriat tira a ir a chuk tu a reife a ir chuk tu in atapa tin Israela chuan Josepha hne na nungtama ilola oma imel ka mule ta ka wang hian tuna chuan dule thito roi atia tin Josepha chuan a unaw tele apa chung te hne na kahan kalanga faroa ka shilanga a hne na ka unaw tele ka pa chung te kanan rama te kha ka hne na an lo thlengta an ni churan vul tu te an ni wangin beram veng tu te an nia an beram rual tele an bong rual tele an nei zong zong an ron chom vekani ti in ka han soyang tin heti hian yanga faro na kau chewa engna nge in tho thin ati huna chuan nangnin ichia hlo te hi kan thla tu te chenin kan no pante ta ta tun thlengin ranvul tu te kan ni tiang cheu chuti chuan Gosen rama in theidon nia atia beram veng tu te reng reng chu ai kupta mi te ten zong tak an ni sia